Tanî Adirî hanîka Sîwas de, navçeyê Zara de, ma nîka ame dewê Bekpar de. Voyra nika varena, reye zî zaf zahmet bî, xuran Sîwas serd û voyro anika varena. Ma pîya bê ser ekran şima pîya bigêre. Tanî Adirî hanîka Zara de, dewê Karamel. Raşt ya? Bekpar o, îta dewa Zera wa. Dewê Zera. Karabel, Beypınar köyü. Karabel. Karabel dewê, yanî namê bölge. Yörenin ismi, yörenin ismi. Namê herêmî. Ha, yörenin ismi. Hîç ma rê qisê xo bikerîn. Namê to bi xeyr? Namê mi Hesen o. Ma Kureşij îme. Kureşij, Dersim ra Kureşij. Ha, evet, evet. Kureşan Ocağı. Kureşan Ocağı. Kureşan Ocağı. Tunceli'nin Nazmiye Gerreköy ra amayme. Çend serr verco şima amê tîya? 450 falan var ara. Gelek, gelek xeylî yo. Evet. Tîya çend kîye tîya estî, zaf merdum tîya esto na dewe de? Ana dew, na dew naya bî îta, qereqol par dard we. Ha, dayîrê çi esto, mezro ra fazlî, mezrê xo dağınık. Yanî vila bîyo. Ha, vila dağınık yanî ko de ronişte her ju car yanî dağınık. Merkezî taw dayîrê çew. Xebatê şuxulê na dewe çi ser o? Yanî heywan kenê wê, heywan kenê wê, işte sade maden, maden de gurey, Duzla de gurey, işte İstanbul'da yoğunlukla İstanbul'da belediyede gurey, emekli zoferî. Nay kî îta dewe de, gencî gurbetî der ê. Gencî kotî xebetîyenî? İstanbul de. İstanbul'da, İstanbul'da, İstanbul der ê, uca gurînê. Şima ena dewe de bî pîl, ena dewe de. Ana dewe de bî pîl, na dewe de no bî kokim. Verco na dewe senî bîya, nika senî na dewe? Ha, na dewe verî işte rindê bî, aynı, aynı. Düzenimiz değişmiyor yani. Derdor şima, mesela ma vacî Kirmanckî qisey nêkenê? Pêro Zazay, pêro Zazay. Na ene têna tîya estê? Ay ta Qerebêl pêro Zazay. Qerebêla ke dotî kî Bolican estê, Kirdasî. Kirdasî. Ser ziwan de tesîr şima esto yanî? Şima têna manenê, şima qijkan xo dir ziwano qisey kenê yanî? Qesî ke ma zonê xo asla nêbirno. Fek tera verenê do. Ha, ma zonê xo nêbirno. Domanê qurbetî kî uğraşmış bî, hay qij mij uca reste ra oradan bî, benê girs, ê kî zonê ma qesî kenê zoferî. Rind. Evet. Tîya, yanî maliştî falan esto yanî? Çi? Heywan, heywan kenê? Esto, esto. Ufak tefek esto yanî. Zê töre verên çin o. Zê töre verên çin o. Verco senî bî? Ma rê qasê verco bikerê yanî. Verê coy mal mul zof bî, uca ra tepîya îtîqat zof bî, saygı zof bî, nika na qurbetî vecî milet tenê jumî ra kewt dûrî, biraz kerde kêmî, yanî na îşê ma tenê bî kêmî. Medatî, merdimatî emîya bî dûr. Tenê bî kêmî. Verî daha, mesela jûk amêne na dewî rê, tama na dew, 10 roj, 15 roj ti dewat kerdî nêverdî, fîstêne sira. Nika qurbetî vecî, milet tenê jumî ra kewt dûrî. Sona kokim mendê, xismetî nîşkînê bikerê. Onun için bir sıkıntı var. To va ma Dersim ra amê tîya. Na dewe pêro Dersim ra amê yan? Aşağı yukarı, kabine olarak pêro kî Dersim ra amê. Pêro Dersim ra amê. Ha, Dersim ra amê. Malatya ra tek tuk amê, ê bîn pêro Dersim ra. Ha. Ti bi xo ti çi kar kên dewe de? Ez be xo emeklu. Ha, ufak tefek mal mulla uğraşmış bu. Ama dewe de, de. Dewe der o. Îta bîyo, îta new bîyo kokim, hona mi va. Semedê ku vatey to berxudar bî. Sağ olasın. Şima berxudar bî. Şima xêr ame, selamet ame. Ma tanî Adirî, ma ê dew de gerek ma dewam û ma amê tîya jo way ke hem nan pojena ez wa vera, hem jî nan kena germine. Şima rê non kon hazir, he, he. Ma rê kena hazir. He, şima rê kon hazir tabî. Meyman şima, meymanî, hoş gelmişsiniz. Xêr mîyan de bî. Ti ma rê, ti çi pojena ti? Mi saç kavurması pojonu, kêrgî ardî ken saç kavurması, non kon germ, salata virazon işte. Ha. Ma nanê xo sac de virazenê? Ha, sac de ya ma locina, locina soca xo nêm se bistêrka ma esta, verd kên sürnü. Şima locin de nan pojenê? He, he, locina, haca şin ro pojê ma adir kên bini. Koylo ra. Kolyan kena bini? He, he. Ti êro çi kar kerd? Ti wişta we tu çi kar kerd êro? Vallahi kar çî kerd işte, naw işte şima ke amey başlı kerd, kêrg ke hurdî, kêrg ardî, kêrg nay ser. Çîye de şuye de wişto ra qewa de temizligi kerdi. A, batayna bağlı ha, ha tozni. Camêrd qewe de. Şî cenaza. Ez kî şoba qewa kerd ci, bardax qewa şutî, çay qewa ci, mişterî amî ci rê şana ver. Kerd hazir. Hetê kena yanî. He, he. He, he, heta cenaza ra ame ki mînor çay may hemû çî kerd hazir. Milet mişterî. He. Ti dewe de xeyrî ti çi kar kena yanî? Ma dewe de qe yanî qewa ma esta işte ana çîye de kar çî, kar ma çîn yanî, naxira ma çîn, emine ma çîn o. Şima bî şehirli yanî. Şehir, zê şehirlon ma ha. Ma zê şehirlon yanî. Wêve na dewe ya ti teber amî? Wêve na dewe, na onca yanî na nezdî ra na taşo ra amo, na Bekpar yanî. Çend serre tu zewecîya wa? Ez sizo ez 82 de zewecîyo. 82 de. 82 de ti zewecîya wa. Ha. Şima veyve senî kerdan? Nika yeno to? Veyve payîz bî, 11. ay bî. Serd bî, ebe moterona çamur de hata berdo ki zor. Astora çi motor bibî? Moter bî o çax. Oster çin bî. Oster çin bî, oster o çax vêrd bi ra, ha. Oster moster çin bî. Şima kilam milam vatêne ya def mef bibi? Ya ma tobak nêzonêne o çax, tobak nêvatêne yanî. Pîlon mîlon ma cîno vatêne, o çax ma toa mi nêkerdêne yanî. To camêrd xo verco dîbi yanî? He? Lac xalka min o. Lac xalka. Aha. Zerre işte, zerre vize jomna, zewecî. He, he, he. Ha. İşte nika her kes çito zewcin henîn bî işte. He, lac xalka mi bî, amên şîne ma. Jübîn nas kêm işte. Dewe de xebatê çi ser şima verco çi kar kerdine? Ma na hêgay verende çintêne, verende, yanî nika hemû çî bî, cûn vetêne verende. Cûn çarnêne, nika hemû çî ret o, hemû çî sawirme, patosî, yanî bostan rameyme. Bostan resne xo rê konserve kêm ci, çi kêm ci zimistan rê. Fasîla, domates o, hemû çî rameyme yanî. Heme çî peyda kên xo rê. He, he, hemû çî peyda kên. Nika wa ke zame tîya ma wazena ez qisey bikere. Adir ma. Qes bike, hak. Se vaje? Hesen Çavuş çond tenî cînî girî. Ti xeyr amîya? Sağ ol, bira. Senîn a dayê, rind a? Rind a, kon, ti se ken, ti senîn a? Baş, xeyreno, rindî. Çi ez şinî ku şima senîn î? Ma ma zere nêkên, xo rê uğraşmış bîme. Hîrê ten dîwanê mi estê. Ponc. Qisê xo bikere, ti çi kar kena dewe de, senî roşto vîyarena? Ma mal naxir de, naxir de uğraş, mal çin, mangê. Mangê est. Mangê est, mango de uğraşmış bî, mereko de uğraş. Ti nêvaj çi deyim ci, çi keyim. İşte zerçî de uğraşmış bî, em pîyo. Xo nika zimiston kar çin, yanî xo naxir de ancax uğraşmış bî. Usarî kega, omnonî kega estê, çi esto, wencî estê, bostanî estê, çi zonon. Verco çi kar bibi? Verco daha rehet bi, nika rehet bi? Ver çetin bi, nika rehet o. Verî cûn cêrêne, sop bi, ore bi, go ontêne, çi zonon. Germ bî, ma bi vaştirî hêgayî çîntêne. Eyzat zof bî verî, nika rehet o. Nika xo rê hemî çî bi motero çînîne yan ver çêbî, ma xo rê kêm zerre weyme. Karê to giran bîya, yanî camêrd hê to kerdine, yanî? Ma zerre de kêm, camêrdik teber a ke, kar teber camêrd kenî, zerrik ma kêm. Şima yanî rehet ê, nê? Ma rêtî, mi rêtî nî çi, çikim cinî zerre de rêtî. Camêrd daha çetin yanî. Karê cinî cinî ra çetin, ya camêrdik camêrdo ra çetin o. Yanî şima ku mesela verco heywan zaf kerdene wey, şima tantûr, peynîr çi viraştene yanî rûn mûn? Viraştên, mal sîyakî bî ma viraştên pîyo. Şîne waro viraştêne. Şîne ware şima? Helbet, ware ma ha cor wertê bir de. Cay ma rind o. Satê onceno ware ma. Yanî xo ra sifte ra pîyo kalkê nayne uca bî. Cay xo. Cê warî de? Ha, nika orman yazılmış. Ha. Ama şima hîn ware terekno, şima hîn nêşinî, nêşinî. Ma wo çaxo hîrê çor cinî bîme. Nîyo zewicîya, jû guret, jû na ezî kî ardo ser, jû kî ardo mi ser. Çi zonono? Hetî to, karê to zor o. Evet, yê mi karê mi zof zor o pîyo. Na, heqaret bîyo yanî to dir. Evet, ero mi heqaret kerdo. Şima zozan de çend aşm mendêne? Waro de. Ware de. Heta wisar ma mendêne. Wisar vurîne. Şima heta mayîse mendêne, mayîse de. Şima gulan de, gulan de şîne? Ma xor qe nêamîyêne. Hurênd de bîyayîme. Her gav şima uca mendî? Ha, tay cêr ta dewe de bîyayîme, tay ware de mendê. Oldu bitti yanî, pîyo kalikê xo henên bîyo. Ha, pîyo. Lacê xalê min o, ez zî lacê amka xo, mi ser ra zewecîyo. Çêna amka xo, wî lacê xalê min o. To çir verda, ti nêverdêne? Yo, ez nêzan. To çirî verda, meverde? Meverd, ma çitur meverdî? Kam mi say keno? Ma da mi ro, kua min a, ez eşto teber. Jo kolî bike, awdest bike teber. Ma pê nîşkîyo. Pê nîşkîyo. Ha. Har bî. Hona, hona har o. Ena har. İşte. Ma se kere, ma beşke bêyo. Ma pê beş nêkin, pîyo sek. Ma nişkê. Ha, pê nişkê. Ma, yanî şerm edeb esto pîyo. Îson şermayno, ar keno, dost dişmen îsonî esto. Yî duşmîş nêbe, ma duşmîş beyme îşte. Raşt e. Çuyenî cinî fikir kenî. Evet, baba. Ama cuamêrd hîçî aqilê hewa do. Ha. Camêrd xo duşmîş ben, cinî duşmîş nêbenî. Raşt a. Heq. Ama cinî vana îşte ma vacî îşte yanî, çuku heqsizî xo ran beno, cinî zî daha zî heqsizî nêko orte, xo ziwan xo eşkena, xo eşkena, yanî çuku pêrdayîş nêbeno. Mişkê mi, yan vey ma ay bo qesê mi arê ma raye reyna yanî mevacî haşî, mevacî jubîn gureto, mevacî îşte filonik ci ra qesê vatê, ma xo tim sorê xo fîs zerre pîyo. Ana derd xo eşto zerrê xo zî ya. Tim eşto xo zerre ha. Raşt o. Ha. Ama gava enturî de cinî zî zaf lezek konî. Yanî bi derd kulle. Gava merdum berdo zerrê xo, zaf leze tesîr merdim keno. Ma heq ma ke eşto zerr xo, eşto zerr xo nay mirên pîyo. Îndî nay nîweşîme. Qorê ma decenê, çî beyme. Qorê mi decenê, nîşkîno yanî. Çito megerê. Ha, kesen çawiş mi kerd. Nafay berd bonê xo ser yazmış kerdî. Ha, peyêne ser o. Tam kerd. Tam kerd, hêç. Ti na, ez nîkelê xo wo. Ti ena wê vê dewe ya, ti teber amê tîya? Ez zî ta dewe der, zerrê dewe der. Ma zî zerrê dewe der, ez zî zerrê dewe der. Şima zimistan amnan dewe de manenî? Amnan, ha, ha, nika de, a nika ha Îstanbul de, a çond serrî. A xanim a uca, he? Ha, uca xanim a Îstanbul de, na emser garde ser çê kerd, ti bî a uca. Ez zî ta gureyîno, pîyo. Ti her gave tîya dewe de manena, yanî zimistan de? Ha, ez tim xo dewe der, ha. Na în balişnayê şima viraştî ya? Aha, ana, ebe destê xo viraştî, a viraştî. Ya bê ma rê qise bike, tu senî viraştî? Mi bi tîrona viraştî, destik gurete bi tîrona viraştî. Ha, pêna tîron. Tîran. Şên viraştî, ha. Nay, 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 tîrê ma. Bene, şîşo. Rîyayê to bene viraştî? He, he, mi viraştî, ha. Rind viraştî. He. Ma tera vanê çi? Nîyo tereg o. Tereg o. Ha, tereg çeket. Bu çeket nî teregî. Tereg o. Textora ma viraştî. Textora. Şima çi kerd zerê balişna? Sünger o. Sünger kerd ci. O verco tu dî koy ra top kerdine, o vaş kerdine. Vaş kerdin, şîramî kerdin ci, îşte nika kî xor sünger kên ci. O tozin o, nika pî qal nêbîme. Ha, o tozin o, ha. Merdim her çî, yanî gawa dewe de bi şert şurt merdim senî bi endê ke merdim ok virazeno yanî. He, he, her kes hemû çî xo virazên, patiko virazên, hemû çîk virazên, elimizde her şey de geliyor. Qalîn malîn virazînê. Ha, ha. Ma pênik viraştî, nika beş nêkin pîyo. Xalî veren de viraştên, çi kerên, îşte. Şima xalî verco viraştêne? Elbet, balişna xalîn viraştên, çi kerên. Şima xalî senî viraştêne? Ma kem ki na çerengan yanî dayê kuyne pa viraştên, kem ki vayim yanî. Kem ka. Tenê ra laykî rêsenî, vorenî. He, rêsenî. Pirçira. Şima la ê sên, la sên peyda kerdêne? Lay ki rêsenî pîyo. Lay mîyo. Şima, he, şima pirçî, he, pirçî mîyono. Mîyan şima. Ha, pirçî mîyo ra. Pirçî vordêne, riştêne, buya kerdêne her çeşit, nafay pî viraştêne. Kerdêne riştikî ra, ne? Evet. Ha. Ha. Dima? Şone. Nafa buax kerdî. Şane ra? Nafa ken rêşt kera, nafa kî virazenî îşte. Weya kenî. Virazenî. Tenene ra, destî cên tenene ra. Şima ju kilîme, ju xalî çend roje viraştene? Vaya sürüyor. Ma ju aşme sürmüş ken pîyo. Ju aşme de. Xalî, ana dîvan xalîsî ju aşme sürmüş ken ana. Viraştene. Ha. Ma xalî, anî xalî nêva, balîş nêviraştî. Xalî girs nêviraştî, balîş nê hurdî, ana balîş nêviraştî na çîşî. Tabî ma xalî nî destekî ra viraştî pîyo. Ama şima hema zanê virazê ama terekneo yanî. Ha. Şima hema zanê virazê, nê? Ma zanê virazê. Ama viraştiş dîyo we, orte ra dîyo we. Nika nêviraze, nika nêviraze. Her kes bîyo rehetê xo rê. Nika retîme, retîme, nika retîme, îndî yanî ma kî îndî bîme xirrik şîme. Îndî bîme xirrik. Tamam, semedê vateyê şima berxudar bî. Sağ olasın. Ma kerd meymanê xo. Sağ ol, sağ ol. Şima xêr amê. Sor çimon ma ser amê. Teşekkür ederiz. Şima razî bo, xatirê şima. Açık bo. İşiniz rahat, yani ret bo. Rast gelsin. Ma nîkê dewê Bekpar de, Zara de, ma yê qehwe de, zimistan û tay merdimê tîya de. Ma waşt qehwê Hüseyin Yılmazî. Ma nî qehwê Hüseyin Yılmaz de. Ma vêr soba de, ma wazenî kek xo dir qisey bikerime. Merheba to rê. Merhaba. Ti senîn ê, rind ê? Sağ olasın, ez rind o, weş o. Şima dîyayme daha bîyayme rind. Deraza. Razî bo. Ma rê teşkenê qalê dewe bikerî, qalê xo bikerî tîya. Nê pîme ma çi qalê dewe bikim? Dewe de îşte hala ma na olseno. Çor tene naxiro kenîme weyî, nik beş nêkenîme weyî kîme. Yem vayo. Hemo çî vayo. Zora ma nêşono ci. 10 naxira ma esta, ma rote hîrê tede verdî. Zora ma nêşono ci. Çiftçîne kenîme, a ra zerar kenîme. Arıcîne kenîme, a ra zerar kenîme. Hemo çî vayo. Hukmat ma de yardım nêkeno. Ma qarşî yo. Tabî ma toba ci nêdanîme, yek toba ma nêdanê. Îşte hala ma şima dîyo. A qewa de ma çor tene mendîme, çor tene kokimîme. Pers ke. Şima dewe de çi kar kenî? Yanî, vallahi paşay, ez dewe de muxtar o. Arıcîne kono. Mês to estê? Mêşê mi estê. Mangê mi estê. Ay, tenê ke cite ramon, ay, tawa nêcênîme. Gubre vayo. Mazot vayo. Mazot zora ma nêşono ci. Honde ke vace vayo. Belkî şima kî nêzonenê, nay fetelîne şima havalêne. Raşt e, vayo. Honde ke vace vayo. Simer xo ti kenê peyda yan teber ra gênî? Simer nîyame ke teber ra cûnê, ê kî hernono. Çiftçîne kon ama simerî kî hernon tîpya. Simerî kî ez hernono. Ha, xawre naxira xo bile hernono. Her çî hernenê yanî. Hemû çî hernenîme. Hemû çî hernenîme, bawo. Senî emser mês engemîn zaf yanî? Qe çin bî. Qe asta hemgenik çin bî emser. Wek nêvecîya. Çi rê? Ma iklim dolayısıyla işte çamur vorana. Ev çiçek çin bî, neyse nîbî emser. Vile tay bî, vile nêkerba. Tabî, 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 derazayım. Ma nika en dewe de her gave tîya en tur zimistan vore tay a. Yanî. Tabî, tabî, vora esta, vorana. Ama şenkek vore emser. Her gave zaf vorene tîya. Helbet. Şima zimistan se kenî, yanî gava reye yen girotişê yanî? Ya zimistan se kîm îşte, şima ma dîm îşte, xo ra ameyme ta, ewro ameyme ta na qewa de, îşte lew nî derazay de roniştême, şima raşt amey, pîya xo rê qesey kenîme. Mi va gava vore zaf bivaro şima se kenî? Ma vore ke zof xo ra ke amey se ra ama dan ya, nîyamey se hîrê aşmî ma mağdur manenîme. Hîrê aşmî tîya, gava nêweş mêweş bo şima se kenî? Ma nêweş bî kî, xo rê vengê Heq dayîme, van Heqo key mireno. Verdan Heq yanî. Ma verdan Heq, van Heqo nîyo key mireno yanî. Îmkana ma çin o yanî, nînê. Garga ma qape bi mecbur mireno. Nêweşî tu mireno. Ya yedik bir ra de ha zof zamanık nînê yanî. Vorik tene fazla voresi nînê. Ra nêdanê ya. Şima zonenê ke ma îşte hukmat de qarşî mi nêdanê ya. Dewe de gava şima rê çû lazim bo, şima şinî Zara ra? Şên mi Zera. Şên Zara ra gînî. Şên mi Zera, tabî. Şên mi Zera. Heştê de rey îşte maaşa xo de ki şeyme se, çi ke lozim bi jû alî mal yanî hinî her roj mesela toba nêvînena burî. Mecbur aşme de rey şona. Her roj şêrek se, tu rê toba nêmanena yanî maaş uca dana ci teknena yena peyser. Raşt e. Tabî. Verco wexto wesayît çinê bi şima bi nîngan, bi peyatî? Ebe lingo ma şîne. Bi nîngan şîne Zera. Tabî, ebe lingo şîne Zera. 12 saet de şîne Zera. 12 saetî. Tabî, 12 saet de şîne. Pey jû ki mesela tara 8 saetî falan şîne uca niştêne ora be. Çamuzî vanê. Tara 10 serrî raverî, 15 serrî raverî şîne Çamuz de ma niştêne ora be şîne. Uca ra îşte 6 saet, 7 saet şîne ma şewêk Zera de mendêne. Şewêk amêne Çamuz de mendêne. Yoksa nişkîna bêrî. Nişkîna şêrî bêrî. Tabî, tabî, elbet. Ver henên bî. Tîya ra Zera çend kîlometre o, dûrî yo? 65 kîlometre. Tabî, 65 kîlometre. Gava şima wextê bi nîngan şîne amêne şima çi berdêne, çi ardêne? Qet tabak nêberdêne. Ma îşte gegane şîne mahkeme veyahut de ki şîne îşte jû domanê xo yazmış kerdêne. Veya ki îşte Zera de çiftçî îşê to ke bîbîne, hîrê roj de şîne amêne, hîrê çor roj de. Tabî, çor roj de şîne amêne. Şîne dewe de mendêne. Wextî ceyran çinê bi, elektrîk, ma vacî qanza bî. Ma fîska fîstêne ra ci o zaman de. Fîska fîstêne ra ci, lamba fîstêne ra ci. Pey jû ki lukse vecî. Raşt e. Tabî, lukse vecî, ebe qaz fîstêne ra ci. Yê fîstêne ra ci, uca ra tîpek elektrîk ame. Mesela ma vacî şima rê verco şeker lazim bi, çi lazim bi? Şeker payîzî, xo ra haw ke çor bizê xo este, di tene rotêne, xo ra îşte 4 kîloy, 5 kîloy, 10 kîloy şeker ardêne, hata usar peyî îdare kerdêne. Nika zê nikayî nîyo ke. Domano nêdêne. Çunke vatêne meyman yenê. Dardêne we. Tabî, domano nêdêne, dardêne we. Vatêne meyman yeno. Senîn meyman peyda kerdin? Helbet. Meymano ra dardêne we. Wekî çay nêviraştêne, jû qewa potêne. Her kesî we nêdîne. Her kes de çin bî. Her kes de çin bî yanî. Binde bir. Verco kêmasî zehf bîya yanî. Her çî kêm bîyo. Qedir qîmet zehf bîyo. Ma helbet, tabî, o zaman qîmet zof bî. Değerli bî, qîmet zof bî. Ama nika qîmetê tobay nêmend yanî tabî. Tabî, hemo çî bî qîmetsiz. Yanî nika ti tîya rûşe ver soba de, gava ti fikrîyenî, yanî verco senîn bi, nika senîn o? Verî, bawo, verî soba. Wextê ciwanî to. Verî soba çin bî îşte. Tenê locine de fîstêne ra ci kulî, dorme de dîne ara îşte, yê girsa xo kerdêne germ, yê qicik pey de mendêne îşte. Xo ra se bene bibo. Kes nêvatêne, hanî domanik bêro ver locine de xo germ kero. Ver locin bîyay. Locin bîyay yanî. Ver soba kotî ra? Son zaman de sobe vecîya îşte, onda a kî îşte ardêne wertê jû bon de nêne ro. Zê nikayî nêbîya bono verênî. Tabî, ve bono verên zê nikayî nêbîya îşte. Nika xo ra her kes îşte modern çîyê viraşt, xo jû oda viraşta. Verde kî salonê xo esto. Ama ver henê nêbî, qoca bono de girs bî. Tey jû soba nêne ro. Çike bî se. Ver henên bî. Semedê vatê to berxudar bî. Sağ olasın. Ma zaf wext to nêgêre. Heq razî bo. Şima ra Heq razî bo. Na şima dano pêro kam kam bena ka? Ya nika ma tim na keyme baba, bizimki böyle, her gün böyleyiz ya. Teşxele virazên, dano pêro se kenê? Zof tek pêro. Ano zof qewxê cano esto ya. En zaf dano pêro, yan to zaf dano pêro? Nîyo, min ya zof tên pêro. Şima pey nêkenê? Nê, nê. Dewe şima rê mende, şima zî pey nêkenê. Onca xêr pey nêkenê. Asla xêr pey nêkenê. De î de qes. Şima her gava tiya qisey, şima kay kenê? He, tim na kê, ma deyrê naxirê ma estê. Mal naxirê xo yem kêm, yem ta ta şon na kêm. Mîyan roşin. Mî çin, mî çin. Kimse, kes nêmendo, pêro şî Îstanbul, pêro kesîk ta nêmendo. Tu anlamış ke? Mi fam ke, vana şima ser sibe urzenê we yem danê dawarê xo? Ha, çi mal mulê xo deyme ci, çi mal mulê xo deyme ci, uca etve yem tona xeto kay kîm. Kulfet qarış beno yanî? Kulfet kes nêmend. Cencî pêro şî kokin tastê. Ti têna mendî. Îşte cencê xo mi nîyayîm ha. Hanî qewecîyayîm. Varî sebk. Yê çond tenî, yê çond tenî, yê çond tenî. He? Ju cuamêr bas kerd va ju hîrê kulfetî estê. Ha, yê mi hîrê cênî mi estê. Hîrê cênî. Ju merda, di tene weşî. Pey kenê yanî? Ken, kenê. Pey kenê. Kes nêmendo, her roj deyn pêro. Ez çeyen fine werê şon ez. Söyle, yedi yedi. Divanê hoy ti? Çocuk, doman İstanbul derê. Doman İstanbul derê. Di tenî, di tenî. Çi, ma to ra pers nêkerd. Ti se ken tiya dewe de? Ez tobay nêkon, emeklî yo, amon acana fetelîno. Meşte bir ra şon. Şima şî İstanbul'a bî emeklî, peyser ame dewe de. Tabii, tabii. Şima dewe de çi kar kenê nika? Tobay kar nêkeyme. Nişeyme, ro şoyme. Ti senî xo kenê wey, senî werê xo peyda kenê? Emeklî aylığa ma esta. O ku tiya dewe de bigurîn, çinî ku? Çin o. Heme teber amey tiya. Çin o. Öyle mi? Çinî yo. Kekê bilî oyne bîyo, vano çinî, çinî ku. Vay, cinî kotî ya? Burada. En zaf, zaf bilî kaxidan bîyo, qe goş nêdano ma. Ha. O çi goş nêdano şima? De, goş don da dilê şima anlamış nêkon kes. Ti senî fam nêkenî? Ziwanê zaf dûr nîyo. Zonê ma çito şîro îno ya. Ziwan aynı ziwan. Ti goş bidime. Ya o kadarcık olur. Tunceli yine bizim şeyimiz var. Kam Tirkî qisey keno? Biraz Kırtki diyor yani, biraz Kırtki. Biraz, he, diliniz yanlış oluyor bize de. Ama zaf zî dûr nîyo ziwan. Ha, dûr nîyo yani, ha, fazla dûr nîyo ha. Nan dewe de zaf giranî xebatê ser çi esta? Çi gurenî, çi kenê we, çi wenî, çi ramenî? Zof tenê emeklî. Yani te zof tenê emeklî işte. Xo madeno ra bîme emeklî. Maden ra. Ha. Maden tiya ra vejeno? 37 serr ez binê hor de gurîyo maden de. Tiya dewe de? Ha, ne dewe de maden nawna cor. Dewe de çi maden vejeno? Krom madeni esto, amyont esto, talt esto, her çeşit madeni ki esto. Her çî maden esto? Her çeşit ki esto. Nika zî gurnenî yanî? Nika sirf krom aw gurîno. Krom vejnenî? Ha, krom xo ra gurîno. Şu Yılmaz Güney'i de bir çek dua. Ha. Tiya dewij tede xebetînî? Yani, ta emeklî, genç pêro şî, derî tenê maden de mendî. Yê bîn ma verên de pêro maden de gurînî, bîn emeklî. Eme pêro uca bî emeklî? Emeklî, sigorta ra SGK ra. Nê çawuşê ma bî derazayî. Ne? Nê çawuşê ma bî maden de ama. Ti maden çawuşî kerdine? 33 serr çawuşî kerdine. Ha. Maden vetine berdine kotî? Maden tara bar kerdin berin Mersin de nêro. Emino gemî ruşnên İngiltere, ruşnên Fransa. Hin kerdin vila. Tiya krom vecîyeno? Krom şîne uca. Amyontik ki Rusya'ya gidiyor. Teyaran de virazeno, o nê? Yani amyont yanmayan maddedir. Yanmayan, viraştişê teyaran de virazenê. Ha, teyarede de olur, sacda da olur, meksere balatalar oluyor, lüks şeyler, gömlekler oluyor, yanmayan bir maddede. Şirawitine Rusya. Ha, gure yani. O jo bîn daha bebe. He? Bakır, şey, krom? Krom, amyon, talt. Talt çi yo? Talt da pudra. Pudra. Ha, pudra. Tere pudra virazenê yani. Pudra, talt da pudra var. Amyon da yanmayan bir şeyler. Krom da zaten demir çıkıyor. Kromda %5 de altın çıkıyor. Götür dışarı veriyorlar. Roşen ben teber. Beni teber, peyser anê danê ma, kar kenê ma, tam maf kenê işte. Tiya ra vejnenî, benî kar kenê, roşenî. Ha, altınê xo cênî, hem xo cênî, va giranê danê ma peyser. İşte ma coka tim bindeyme. Raşta, raşta. Qe nêbeyme cora. Nêbeyme cora, îmkan çin o. Berz nêbeyme. Ha. Ama ana, hani ki çerxî zengînan de yani, o ku. Ha, ha, çerxî zengînon bira. Ha. Semêd wextê şima berxudar bî. Şima rê qewet bo. Cenab-ı Hak şima ra razî bo. Bize ulaştığınız için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Adam bes o konuda. Tanî Adirî, nika Zara de, ma nîkî dewê Beybazar de. Bekpar de, Bekparî. Ma ame tîya cemevî de, ma waşt hem qisey xo bikero, hem zî qisey cemevî bikero, senî viraşt, kam viraşto. Ma vacê to bişinase, merheba to rê. Merhaba, namê mi İsmail Hakkı û şima xêr amê, hoş geldiniz diyelim. Xêr mîyan de. Nika pers ke ez îk vac. Na, qisey xo biker, yanî. Nika ez Aslan. Ti kam î, ti çend serr ti dewe de? Nika ez îk Astanbol de vindon, Gazi Mahallesi de nişon ru. Ma dewe de çê ma estê, bîyayîme emekli, ama em ta çê viraştî. Wisar yenîm ama emser dizdî tona zof bî, onun için sırayla geliyor. Coka tarîm na zimiston, yan çêyana xo bekle ke sıra ma der o. Dewe de dizdî virazîyena? Ha, ha, dewe de kewt çîyo, çê tolî kes nêmaneno, zof dew ke kilit ken şonê, qe kes nêmaneno. Hayka manenê kî, îşte mala xo esto, naxirê xo esto, ko der ê, daha uzakta yanî, dewe ra dûr çê xo. Cayê ke nîya merkez der ê, mecbur bekle, yena bekle ken. Yanî hêvî, hêvî miqate benê yanî. Tabî, tabî. Dizdîne mebo dîye yên bekle kenîm. Nêk cemevî ma w. Ma 2009'da burayı yaptık. 2009 de şima viraşt. Hı hı. Çi? 2009. 2009. 2009, 2009 zonê ma zof tabî Astanbol de manenîm. Ya merdim memlekete dûr ko, ziwane dûr kono. Çok çeviremiyoruz. Sebebine gelince, tabii bunlar ça beş nêkeyim qesê bikîm. Nika ma ke tara şeyim uco mendîm, cîranê ma pêro tirkî bîyay. Pêro tirkî qesê kerd, tirkî qesê kerd. Ay ke qurbetî de mend, zof beş nêkeno zonê ma qesê bikerî. Yanî qesê kenê, zonê anlamış kenê ama işte eskide babalarımızın, dedelerimizin konuştuğu gibi çeviremiyoruz açıkçası. Yani biraz da bu anlamda. Merdim gawa welat ra dûr ku, şêr cîran mîranê zî zazakî qisey nêkerd, kirmanckî. Nika na dewa ma ta îşte na Qerebêl de 13 tenê dewî estê. Pêro Alevî, zonê ma Zazaca qesey kenê, Zazakî vanê. Îşte ta ma jû viraşt, jû Paşanın köyü, bizim eski na Paşanın köyü var. Bizim Murat Paşa vardı, buranın aşiret reisiymiş o zaman. Belki biliniyor yani tarihte. Zonê ma qisey ke. Yine fetelîyan şu serê tirkî. Murat Paşayê ma bî, wî çiştî bî, jû cemevîk dewa îno de viraştî yanî. İlk buraya bağlı tay. Ha, bunlar işte, hayat bu. Şima senî viraşt? Şima bi perê xo viraşti, perê? Peranê xo viraşt ma. Xo rê dewijî, peyser. Dewico ra dostlarımıza, eşimize, dostumuza, yanî apabanê xo şeymi kam esto. Hay ke îş kenê, hay ke ticaret kenê, şeymi îno ra pere day arê. İşte bu hale aldı na vaziyet. Der dor şima heme kurmanc nî, yanî ego Zazakî qisey biker, 13 dewê, yanî 13 şima vanê. 13 dewî estê ta hay ke Zazakî qesey kenê, na hetê. Ene 13 dew heme yenê tîya, yanî girêdayê ene cemevî. Tabii, tabii, yenê ta. Genelde buraya geliyor ama kendi köy, dewa xo de caw ke cayê xo estê, mekteb de kayemî kerdê, ucek cenazana xo non mon danê. Ama eger ke İstanbul de cenaza ta bîse, hani ta morg mecbur ta kısmetini alıp götürüyor benê dewa xo. Xizmetê în zeme tîya virazenê, benê. Başkanê ma Mehmet Keklik bî, ma sifte ke ta başle kerd, dernegê ma kî İstanbul der o. Uca tepîya Mehmet Keklik ya dima ez bîyo başkan, nika kî onca Hüseyin Güney başkan o. Başkan dernegî. He, yanî cemevî, bu Karabêl Cemev derneği var. Dernegê Qerebêlî, başkanê xo Hüseyin Güney. Ti çend serr dewe de mendî şî? Ez 18 serre bî şû Astanbol. Çend serr uca mendî? İşte 18, nika 63 serr o, bîyo çond serrî? Bî zaf. Bîyo çond serrî? Bî 45. 45 serrî ki demek uca rê. Tek tuk amayım werte de ise yanî hîn amayım şeyim. He, tim uca mendim, çim kara ma uca bî. Hîç ti eşkenî dîrokê, tarîxê dewe ra ma rê qisey bikerî, qalê verco bikerî, yanî nika pîlî şima zî estê, şima ra qisey kerdê, mesela ma ça ra amê tîya, çiku qomî yo? Nika pîlanê ma vatêne ke amê ta, îşte to cay Sukuco bîyo. Divrik, yanî Sukucu dedim, Divrik. Vano o waxtê Osmanlı de na to îno rê tapu kerdo. Ya ma kî ame ta îşçî îno bî. Pî gureyî, hatta işte na dewe de gula esto, gula, tahmin ediyorum yedinci göbek kuşaktı. İşte İmam Bey'le ile bir mahkeme davası falan var. Pêro ta îcracî bî yanî, hay ke na dewe de. İşte cay Bekpar, cay İmam, cay Qerebêlî, Qerebêl var mı? Topaktaş'tır. Bu bölgeden ismini alıyor zonê ma ama Tirkî Topaktaş'tır. He. Cay înono işte, cay dewa ma Ataşo, ca Eminî nameyî çik bî. Vinde kerd xo vîr ra. Burnazo, Burnazo, cay Burnazo no. Yanî her ca îno ser o tapu kerdibî. Çünkü o zaman Osmanlı döneminde to tol bîyo. Tapu kerdo ki qoye vano î bigurayne to. Bêro tîya bixebetîyê. Bixebetî, îşçîyo biyare. İşte hayvan olsun, tarım olsun, hêgo biramî, mal biçiraynî, ta birrik zof bîyo. Yanî dar tera bikerê. Tabii, tabii, tabii. Ta o dönem tarım toplumu dönemi öyle geçmiş. Sonra ta peydo yerleşmiş bî, nêşî îndî. Ha, vanê ma hetê Dêrsimî ra amayme, ama hetê Dêrsimî ra kotî ra amê? Kes nêzano. Tay Bîngol ra amê, tay Tuncelî ra amê, tay Erzincan ra amê, tay Malatya ra amê. Ama jübîn nas kerdo. Yani orada gelirken de birbirini tanıyarak gelmişler. Jomna şinasno amo tîya. He, çitîyo ke şey İstanbul têdima şey, demek ki uco hîn jübîn nas kerdo. Têdima amê to, to mendî. Kısacası bu. Ma gava de dewe de mi to ju qisê îmam kerde. He, işte nika î Îmam Begî îcar guretî ardê ta, işte mal wertax ardo diyo ci diyelim. Mêşî ardî, vato wertax bêtê, pêro î rê gureyî. Peydo deyarê uçağı vato örgütlenek, hindî medîm. Uçağı ê xebetîyenê, gurînenî. Hindî medîm ci. Yani enî yani ağalının şeyine son verek. Zonê ma zof îmiş nêkon, vato vermîyek, nafa şî verê qonaxê Îmam Begî, suke, haw qonax de. Tabi axa ke dîw, bir de pêro pîya tikmiş bî. Ya vato axa, yağları eritip mi getirek mi, eritmeyek mi getirek? Hani hiç vermeyeceğiz diyeceği yerde şey yapmışlar, yine söyleyememişler. Terse bî. He, terse. Ne vato, ilk vato, gidin nasıl getirirseniz getirin. İmam Begî şone yî bî. Yani onun yanında gureyî. Şiwanê bî, vir de xebetîyêne. Lew Îmam der o. Uçağı vano İmam Beg, bu millete bunu yapamazsın. Uçağı mi îş ra vece. Yeno, işte şono ci rê gerre keno. Dano are milletî, vano hîn medî. Ez şima ver şon. Yanî tîya ra pey gawa şima xebetîyenê, xo rê borî, xo rê biroşî. He, uca ra tax yeno, çi heqa xo esta ta şima de wertax o. İşte şono Sêvaz de dewa keno ya, şono lewê hakîm de nîşeno ro. Şono ke Îmam Bey haw lewê hakîm de vano, na dewa ta nêşona bu vaziyet. Oradan remeno, Samsun ra fetelîno, yeno Estanbol, saray işte, o zamanki Topkapı Sarayı. Yeno lewê paşa mı, qadî mi o zaman? O waxt qadî bî. He, davayı ona açıyor. Beraber uca mahkeme de vindenê, eke şey gula kazanmış kerse İmam Beg düşecek, sarsılıyor. Var, var yani, xemîyeno. Dest de cêno dano we, vano to onca axayê min a, da, mi dawa kazanmış kerda, senin ağalığını kazanmadım. Yani o xulamtî kerda, heq xo kerd dest xo. Evet. Öyle bir hikayesi de var, tarihte gerçektir bu. Bu da böyle işte bu hikayede. Tamam, semedê go vatey to berxudar bî, kê şima awan bo. Şima xêr amê, çok sağ olasınız, şeref verdiniz diye tekrar şeref verdiniz. Xêr amê şima. Tanî Adirî êr Sîwas de bîye. Navçeyê Zara girêdê dewê zî Bekbag de bî. Ma amê ser ekran şima, dewe zafê Îstanbul de xebetîyenî, zafê emeklî, tay camêrd tîya xebetîyenî. Tîya maden zî esto, ma vaje krom, amyont û talk tîya vecînî, ocaxîne zî hema zî esto, merdim tîya xebetîyo, emeklî bîyo zî esto. Giranîne zafî tekî heywan kenê wê, ama zafî maden o, ê emeklî bî, peyser amê dewê xo ê tîyayî. Dewê kan a, dewê royîn a. Tîya derdorê zî 30 dewê kirmanckî, yanî ma vajê zazakî ma qisey kenê estî. Tekî vanî ma Dersim ra amê, tekî vanî ma dewr welatî ra, Kurdistan ra amê tîya. Amê peyser bî, top bî. Ma amê ser ekranê şima, hetanî ku bername bîn, biman weşî de, xatir şima.